Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀу шу, Гимс. АллахӀа саламат. Хьал де муха ду? АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду, Далла бу хастам. Продвижение ма ю вайна, Гимс. Абдурахман, лате ас, кийча вуй? Да, запись лате. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дар дуьйцуш, тахана понедельникехь воспитание детей аьлла, доьзал кхиор хьокъехь лаьцна дарс дара вай тахана, исдаьлча аьлла, дехьа даьккхина дара вай. Вай кхечи تخفيف العتاب. Более облегчённый хила деза боху, бераш човхочу хенахь, бераш дов дечу хенахь, оцу берашкара долуш долу гӀалаташ бахьана долуш. Беригара хуьлийла иза, я воспитать веш волу саг вуй, хӀусамнана хуьлийла иза, цӀийндас, масалан, шен хӀусамнана еш йолу замечание хуьлийла иза. Я дуьйна бераш хуьлийла иза, я воспитать беш ученикаш хуьлийла уьш. Къияс дан мегаш дуй цига, къияс дан мегаш ду, ученикаш хуьлийла уьш, я хӀусамнана хуьлийла иза, воспитать еш. ТӀаккха тахфифа дай хила деза боху. تخفيف العتاب аьлча. ТӀаккха хаа дезарг хӀун ду? فللأطفال قدرات عقلية أقل بلا شك من الرجال. Оцу берашна, тӀаккха къудрат бохург ду ницкъ, хьекъална, хьекъал алсам долуш долу бер а ду, хьекъална кӀезиг долуш долу бер а ду. Ай хӀуманах кхеташ, хӀума сих тӀаьхьа кхуьуш бер а хуьлу, хӀуманна сих тӀаьхьа ца кхуьуш бер а хуьлу. أقل بلا شك, цхьа а шеко яц хьуна, кӀезиг ду хьуна церан боху кхетам оцу берийн, общем массо а берийн, баккхий болуш болу тегаршичул а. فتراعى إذن قدراتهم, церан, цундела церан и кхетам буй, церан возможности, عقلية, хьекъал йолуш возможности, и учитывать йо боху, лоруш ду хьуна боху. ТӀаккха оцу берийн хьоле хьаьжжина дийр ду ахь замечание боху. Мел еза хьожур ву хьо. ولا يؤاخذ بكل شيء يصدر منهم. Цаьргара мел долуш долу хӀуманна тӀаккха Ӏитаб олу цунах, упрёкаш или порицание аьлча нийсо хир ду иза. Упрёкаш аьлча нийса дац, ша ду йогӀуна дохуш, мел шарӀи агӀора вайлун аьлла маьӀна дийр ду цуьнан аьлча, упрёк аьлча. Амма порицание хила езаш ю, порицание шариӀатехь хила езаш ю, беранна, зудчунна, тӀаккха ша шена а езаш ву иза, лаввама, нафсул лаввама аьлла хьахийна вай хьалха шуьга, са кхаа кепара хуьлуш ду аьлла, цхьа са Къуръан чохь Дала хьахийнарг муьлхарг ду, аммаратун биссу, вон хӀума де бохуш хьоьга долуш ду, хьан са ду хьуна иза баха, шолгӀа долу са муьлхарг ду, лаввама, хьо чехаво хьуна оцо, тӀаккха порицать до-кх оцо, шен са порицать до-кх цо, лаввама, цо ша исправлять веш ца хилчахьа, тӀаккха ду нислур вац иза. И нисвеллачул тӀаьхьа муха хьал хуьлу оцу санна, дера хуьлу мутмаинна аьлла. ПаргӀат долуш долу, са паргӀат долуш олу, са олу вай цунах, делахь муха ду и са паргӀат, Дала Делан Элчано ма баххара хьоле нисдина цо шен са. Цуьнан вон дерг девзина, тӀаккха вон дерг деш ву хьуна олуш, цо ша шен синиг дуй хьуна, масалан, хьарам долчуьнга хьаьжжа хьо хӀинца, и хьарам дерг дита деза ахь, я хьарам долчух истигӀфар дала деза ахь, дохковала веза хьо бохуш, каждый раз дуй хьуна къахьоьгу оцу сано ша шен царний, лаввама бохуш долу са ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна нагахь санна цо и хьарам долуш долу жима хуьлийла и, доккха долуш долу хьарам хуьлийла, дитира-кх цо иза, мутмаинна хила-кх иза оцу вопросангахь. Цхьаверг хуьлу-кх дуй хьуна вай Мединан нах эр ду-кх вай. Сан да дуй хьуна чӀогӀа дика саг хилла, сан нана чӀогӀа дика саг хилла, со молуш вац, узуш вац, хьарам дерг лелош вац, хьанал дерг бен лелош вац, со санна дика саг вац. ТӀаккха цуьнан хӀун моьтту, ша политикигахь, масалан, политический деятель хилла, бусалба нахана цхьа пайда бахьаш, ша пайде саг хилла моьтту. ХӀа, вац, хьуна политика ца йоьзу шариатский, хьуна дин политика ца йоьзу, тӀаккха хьо кхераме саг ву, хӀунда хьо хьайн чохь Ӏибадат деш Ӏан везаш волу саг ву. Хьо хӀинца оцу юккъе гӀерта бакъо йолуш саг вац. Хьуна хьанал хьарам къастадарх, хьуна политикигахь Дала магийнарг, ца магийнарг, Дала де бохург, ма де бохург ца хаьа хьуна. Общественный хӀума ду иза. Общественный хӀумангахь нехан хьакъана тӀекхочуш вуй ваций ца хаьа хьуна хьо, цундела хьайн чохь Ӏе. Хьо нахана зулам дахьаш ву хьо. Хьо политик ву а бохуш, бохам бахьаш ву. ТӀаккха кху меттиг хӀинца вай дуьйцучехьа, лаввама бохуш долу са, ша-ша цо чегӀуш ца хилчахьа, оцу сино цкъа хьалха довза ца довзуш хьанал дерг, хьарам дерг, цо ша-ша муха чегӀур ву, тӀаккха мутмаинна паргӀат долуш долу са муха хир ду иза тӀаккха, хир ма дац. Цундела оцу дас ша кхио веза, нанас ша кхиа еза, тӀаккха оцу дас ша кхиичахь шен бераш а кхиир ду цо. Кхетий вай? ولا يؤاخذ بكل شيء يصدر منهم. ХӀора долуш долу гӀалат берига лоцуш ца хуьлу иза таӀзаре, ай, човхадаре иза. ТӀаккха порицание боху, и более гӀолехь хир ду, упрёк аьлла дешалла, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь магийна доцуш долу дош долу де, как в переводе. Ну, синоним боху дара вай олучу хенахь иза. بل إن آخذتهم فآخذهم ببعض أفعالهم وتجاوز لهم عن بعض آخر. Нагахь санна хьо таӀзаре лоцуш валахь, и бер делахь, зуда елахь, масалан. Ай, таӀзаре боху ду вай, човхавеш валахь иза, кӀант валахь, йоӀ елахь, зуда елахь, масалан. Я хьо хилийла иза, тӀаккха цхьаверг хуьлу-кх, хьо цхьанна цомгуш хуьлу цхьаверг оцу кепара дуьйна, тӀаьхьара васвас хуьлий, жинаш дуй хьуна хӀаллакво, саг дуй, шайтӀанаш хӀаллакво. ТӀаккха со цхьанна а агӀо пайдина вац, соьга цхьа а хӀума дан а ца ло, сан дерриге карара дуьйлуш ду дерриге хӀума, со беркате а вац, соьгара беркат а дац, со пайде а вац бохуш. ХӀа, иштта ма хила. Хьо шина юккъехь хила везаш ву. Кхераманий, надежда, къинхетаман юккъехьа, Деле веза а везаш. Хьо нислой иштта оцу кхаа столпан юккъехьа Ӏибадатехь болуш болу, кхерарий, надежда, къинхетаман сатесна хиларий, АллахӀ веза а везаш тӀегӀерташ хиларий. ВаллахӀи, хьал дика-м хир ду хьан хьал, хьан Ӏибадат хьал а дика хир ду тӀаккха. ТӀаккха цундела ма лоцийла ахь боху массо а хӀуманна долуш долу доьзалгара. Оцу доьзалехьа, зудчуьнгахь, доьзалгахь гӀалаташ дуй ду. ТӀаккха, масалан, диъ гӀалат, 10 гӀалат дикх цара, масалан, диъах дийци ахь. ТӀаккха элира-кх, порицание йи ахь цунна, дов ди ахь диъ гӀалатах, я пхиъ гӀалатах, я ялх гӀалатах. Ма дехьа 10 гӀалат ма дийцахь, царах мелла доккха дерг дийцахь уггаре хьалха, более важно дерг дийцахь цаьрга уггаре хьалха. Кхетий, более коьрта дерг дийца, доккхо долуш долу гӀалат дийца, амма цхьадолу гӀалаташ дуй, царна бӀаьргаш дӀа а къовлий, хьо ца кхетачу сенна Ӏад Ӏехьа, суна ма хаьа чохь волуш волу да, цуьнан чӀогӀа дика довзий шен бераш. И чохь волуш волу да валахь дуьйхьа, дола дечарах дай бу ас буьйцуш берш, проницательный, ай, фираса йолуш волу дайш бу ас буьйцуш берш, я наной бу ас буьйцуш берш. Бац аса буьйцуш болу наной, я дай бац аса, я шен доьзалца бала болуш цхьаберш ца хуьлу, шен доьзалца. Цхьаберш дуй хьуна, дӀа а боьлхий, доьзал дӀа а тосий, мичахь бу а ца хууш, и доьзал иштта хуьлу. ХӀа, хьолаш бес-бесара ду, тӀом бен хьал хуьлу цӀа-цӀа дуьйхьа нехан, и кхин исключение йолуш ду хьал ду. Чубоьхкина хьал кхин ду, тӀаккха махках бахар хьал кхин ду. Уьш цу юкъа бохуьйтур бац вай, АллахӀ маьрша бохийла, АллахӀ паргӀат бохийла бусалба нах тираниех массара а метте. ТӀаккха цхьадолуш бӀаьргаш таӀ дай дуй хьуна, дитта боху церан гӀалаташ оцу берийн дуй хьуна, оцу доьзалийн. فقد وصف الأطفال مع النساء, АллахӀа Къуръан чохь хьахийна хьуна сурату Ниса чохь, сура Женщины, 5-й аят чохь ду шуна, 5-гӀа аят чохь. АллахӀа куц хӀоттийна дуьйцуш оцу берийн хьал зударшца цхьаьний, بأنهم سفهاء аьлла. Ша болу зударий буй, общим боху дуй аят. Общим. ТӀаккха хьовсалаш хӀинца, исключение хуьлу, хуьлу де. بأنهم سفهاء боху ду. Цхьа хьекъална оьшуш бу уьш боху и бераш, зударий боху аято. Далла дика ма хаьа ша кхоьллинарг мила ву, бер а хаьа АллахӀана, тӀаккха зуда а хаьа АллахӀана, ша кхоьллинарг мила ву хаьа цуьнан. Цундела Дала хӀун боху, хьекъална оьшуш бу уьш боху. وذلك في الجملة كما قال ذلك جمهور المفسرين, дукха болу Ӏеламнех, тафсирнах цара аьлла иза, АллахӀа боху Къуръан чохь: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم боху, التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. ولا تؤتوا, шайн дегӀний полный доверить ма делаш оцу беранна, я оцу зударшна, ولا تؤتوا السفهاء, суфахаъ аьлча хӀун элира вай? Хьекъална оьшуш болу нах. И бер кхиалца, сурату Кахф чохь ма ду АллахӀа дуьйцуш, ши бо бер дара-кх аьлла. Мусас, Хидарс, Ӏалайхимуссалату вассалам, АллахӀа салам-маршалла хуьлда цу шинна, Мусас цу шиммо хьаладаьккхина и казна дуй хьуна, и деши, иза наследие церан дайша йитар йолу. Цхьаболчара ма-аллара, ворхӀ дайшкара яра и наследие. Цу тӀехь деши слиткаш хилла, уьш кхин а дика дешнаш хилла, цига Дала бохуш долу аяташ хилла, цу чохь церан хьахош наследие дитина, хӀара ворхӀ даш ларделаш аьлла шайн берашка. Деши а хилла кхин тӀехула тӀе аьлла ду, тафсирангахь жамӀ деш ду Ӏеламнаха. Дика ду, церан да хуьлийла иза, церан ворхӀ да хуьлийла уьш, уьш дика нах хиллехьа, тӀаьхьа тӀекхуьуш долчу чкъурана а пайде хуьлу хьуна, Делах кхоьруш балахьа, церан дайша доьзална Дала рицкъаш нисдо хьуна. И далил ду шуна Суратул Кахф чохь деана. Дика ду, кхуза аятехь боху, кху аят чуьра важа аят далийна жамӀ деш дара вай шу кхетадеш. И бераш кхиалц мало аьлла Дала вайга. Кхетий вай? «ولا تؤتوا السفهاء أموالكم», шайн даьхни ма лойла аша хьекъална оьшуш болчаьрга. Нагахь санна и зуда кийча елахь, хьекъална кхиъна елахь, и зуда елахь, я бераш далахь, тӀаккха лур ду ахь иза. ДӀасакхуьссур дац цара и даьхни, налево, направо, экономить дан хуур ду оцу беранна, оцу зудчунна. Я цхьаболу боьрша нах бу бохуш болу нах а ма хуьлу иштта. АллахӀ боьрша нах ца хьахабарх кхузахь, боьрша нах боху цу юккъе, бохур бу исключением. Дала Къуръан чохь ма боху ду йо, боьрша нах руководительш бу боху, «الرجال قوامون على النساء», зударшна тӀехь дола деш, Ӏуналла деш боьрша нах бу боху. Муьлха боьрша нах бу уьш? Дин тӀехь нисбелла цӀе шаьш кхета а кхетий, амма дин тӀехь ша нис ца велла, къаьркъа муьйлуш. ТӀаккха эр ду-кх вай ду, налево, направо а лелаш дуй хьуна, и санна болу боьрша нах шаьш нисбелла бац уьш, цара хӀун дина нисйийр бу шайн зударий? Шаьш ма бу уьш галбевлла, тилбелла лелаш дуй хьуна, мича ваха веза ца хууш, хьайбалла оьшуш хьолехь ма бу цхьаболу боьрша нах. Ткъа и санна болчаьрга мало боху. И санна болчаьрга мало боху и даьхни. ТӀаккха шариатский комитет хилчахьа, шариатский правленингахь, бусалба пачхьалкхангахьа, Бабур Хьаьжа олуш йолу тема яра-кх вай, фикъ вай дийцира-кх шуьга, фикъан чохьа запрет имущества олу, то есть распоряжение. Оцу цӀийнан дега шен даьхнин дола ца дойту-кх. ХӀунда? Иза заморозить до цуьнан даьхни цуьнгахь долуш долу, цуьнан доьзална оьшуш дерг духка а духкуш, шен балха вохуьйту иза, цуьнан балхана, масалан, ду-кх вай, организаци хуьлу-кх по семейным вопросам кхоьллина, шариатский система ду правлениес. Шен билетан ахча лур ду цуьнан туда-обратно, цуьнан къаьркъа ца милта, и гал ца валийта, и хьера ца валийта, и налево ца лелийта, галваьлла ца лелийта иза, дакъаза ца валийта, и къинош юккъе чу а вала. Аят чу доьлху вай юхане: «ولا تؤتوا السفهاء أموالكم», шайн хьекъална оьшуш болчу нахана даьхни ма лойла аша боху, «التي جعل الله لكم قياما», и даьхни бахьана долуш шу ницкъ болуш хуьлу-кх шу боху. Кхечу аятехь хӀун дара аьлла АллахӀа: «الرجال قوامون على النساء», боьрша нах бу-кх шайн зударшна тӀехь дола деш. Боьрша стаг дола деш ца хилчахьа, тӀаккха зуда дола ца дича ца йолу шена а, шен доьзална а. «وارزقوهم», боху АллахӀа, царна рицкъаш латтадойла аша, «فيها واكسوهم», маца латтош ду и зудчунна, доьзална а рицкъа, оцу боьрша стагана тӀаьхьагӀоьттичахь и зуда а, бераш а, оцу дена тӀаьхьагӀоьттичахь, оцу дас бохург деш тӀаьхьагӀоьттичахь, дас-нанас бохург деш ца хилчахьа, бераш дуй хьуна, беркат ца хуьлу цунах. ХӀунда да руководитель ву ма боху хьоьга, Дала чохь дуй хьуна, Дала хьоьга чохь и корта бу ма боху, цу дас бохучуьнга ладогӀа дезаш ма бу доьзал берриге а, зуда а, бераш а. Приоритеташ хьажа везаш верг да ма ву, нана ма яц, мила да ву ас вуьйцург, нисвелла волуш волу да ву, Дала ма баххара, Делан Элчано ма баххара, нисвелла волуш волу да вуй, цо бохург дахь декъала хир бу доьзал. Амма нисвелла вацахь и да, къаьркъа муьйлуш, ширкаш деш, бидӀаташ деш, хьарам дерг деш, дин дохош волу са гу-кх цуьнан да. Ла ма догӀу и са волчуьнга, хьанал долчуьнгахь ладогӀалаш цуьнга. Цуьнга хьанал долчуьнгахь ладогӀалаш сайн дас бохучуьнгахь. Цо шуьга дика дерг де бахьара ладогӀалаш цуьнга, амма хьарам долчуьнгахь ла ма догӀалаш. ТӀаккха «جعل الله لكم قياما», ахь и дӀаделчахьа, и рицкъаш цо дӀасакхуьссу, хьо боьрша стаг, хьо Дала дуй хьуна, хьайн дегӀ дӀахӀоттадо, хьайн доьзал дӀакхехьа делла рицкъаш ду хьуна. «وارزقوهم», царна рицкъ латтаде боху, «فيها», оцу даьхнех долуш долу, «أموالكم» аьлча жамӀ ду цига, «فيها» аьлча дамир цига воьдуш ю. «واكسوهم», оцу доьзална тӀедогӀу догӀар а эца боху Дала. Хьайн зудчунна, хьайн доьзална, «وقولوا لهم قولا معروفا». Цаьрга олучу хенахь иза доьзалга дика дош, дика дерг де ала боху. ГӀонаг ма де ала цуьнга. Хьайн хан ма йиъ ала доьзалга. Ӏовдал вуьсур ву хьайн хеннахь ахь ца деша ала оцу доьзалга. Ӏовдалал и бохург хӀун ду? Коьрта хьекъална эшна Ӏовдал бохург дац иза, знани йоцуш хьекъална оьшуш ву иза бохург ду. Дуьне чохь ваха, динан агӀора а, дуьненан агӀора а знани ма оьшу. ТӀаккха дуй хьуна, цундела дас а, нанас а бохург дан деза. وقولوا لهم قولا معروفا. Олийла аша цаьрга маъруф бохуш долу дош муьлха ду? Юккъера барамехь лелаш долу дика долу дош дуй иза. Радикальный хӀумаш ма дийца цаьрга. Ма дийца радикальный хӀумаш. Радикальный бохург ду дин тӀера долуш долу бидӀат чу доьдуш дерг, ширкан чу доьдуш дерг. Уьш маъруф ма дац иза. Хьарам долчун чу доьдуш дерг ма дийца цаьрга иза. ТӀаккха кхечу меттехь даладо-кх шайхаса, Мустафа Ӏадависа шен жайни чохь. Ша бах في كتابي, жайна ду цо, ас дешна и жайна, цхьана хенахь дуй хьуна, доьзал болабалале дуй хьуна, кхоъ жайна дешна, цул тӀаьхьа бен ма, тӀаккха болийна бац ас доьзал. فقه التعامل بين الزوجين. Фикъхь, динах болуш болу, нийса болуш болу кхетам зудчо, майрачо шайна юккъехь леладан дезаш дерг аьлла, жайни чу хьахийна ду цо. И аят даладо ша бах цо. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا. Гуш дуй шуна, цхьа хӀума доладалале сага хӀун дан деза хьуна аьлчахь, цкъа хьалха дуй хьуна доьзал болабалале по семейным вопросам маса книга ешна ахьа, исламский, не исламский. Доьзал-м беза вайна, зуда-м еза вайна, амма цхьа книга чекхъяьккхиний ахь, ца яьккхина. Бизнес-м ян лаьа вайна, цхьа бизнес книга чекхъяьккхиний ахь, ца яьккхина. Торговля-м ян лаьа хьуна, цхьа книга чекхъяьккхиний ахь, ца яьккхина. ХӀун дешна? Ас торговля йолаялале хьалха, айса хьалха цхьана хенахь торговля ечу хенахь тӀетаьӀна дуй хьуна. Гуьмса а ву шу оцун свидетель. Ас цкъа хьалха дуй хьуна муӀамалаташ баб буй, торговля агӀора, иза чекхъяьккхина. Оцунах кхета а кхетта, тӀаккха бен ара ца ваьлла со. АлхьамдулиллахӀ. Со дика ца бан ас шарӀан царна вагӀетташ. ТӀаккха кхидолу хӀуманаш ду шуна иштта. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къайлаха дерг дуьйцуш хилла цхьаболу зудашка шен. إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه. Цо цуьнга, فلما نبأت به. نبأت, хаийтинчу хенахь цуьнан оцу хабарца. وأظهره الله عليه. Дала цуьнга гучудаьккхина Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. عرف بعضا وأعرض عن بعض. Дала хаийтина цуьнга. И хьал дуй, и дийцар дуй, оцу семейный дийцар къайладаьккхина долуш ду. ТӀаккха Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала и хаийтича, шена хуушехь, Делан Элчано дерриге долуш долу и хӀуманаш дуй семейный, гӀалаташ хуьлу, кхидерг хуьлу иза. Дерриге дийца ма ца дийцина цигахь. Цхьа дерг хьахийна Ӏад Ӏийна-кх, шена хаа-м хаьа хьуна аьлла. ТӀаккха зударшна цхьа дерг ахь аларх, уй, эладита ду иза, эр ду вай хӀинцалера зударш. Эладита ма дац иза. Дала хаийтина пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муӀжизат аят ма ду иза. Я хьуна фираса олу цунах, хьайн зуда дика йовза хьуна, бывает, я хьайн бераш дика довза хьуна. ТӀаккха бӀаьргаш чу хьаьжча, гуш ду-кх ахь дуьйцург олу-кх вай цхьаболчара. Ай, хууш болчара, фираса бохург ду, дальновидность йолчара, проницательность йолчара олуш ду иза. ТӀаккха Делан Элчано уьш билгалдаьккхича, وبينت هناك أن المرأة إذا أخطأت في عشرة مسائل, тӀаккха بينت билгалдаьккхина кхунна кхузахь боху. Зуда нагахь санна гӀалат даьлли цу зудчуьнгара, я беригара эла вай, я ученикагара эла вай. 10 гӀалат даьлла цуьнгара, масаилашка, вопросашка. فلتؤاخذ في خمسة منها. И пхиъ дуьйцийла ахь гӀалат, дерриге ма дуьйцийла ахь. Я ялх дуьйцийла ахь, я кӀезиг дуьйцийла ахь, дукха дуьйцийла ахь, ну шадерг ма дийца боху, ولتترك مؤاخذتها فيما بقي. Шадерг ца дуьйцуш, кхидерг дитахьа боху хьоьга. فإن الله قال عن النبي صلى الله عليه وسلم, Дала пайхамарах лаьцна дуьйцуш ма ду, عرف بعضا, цхьадерг довзийтира цо боху аятехь, сурату Тахьрим чохь кхозлагӀа аятехь. Гуш дуй шуна? عرف بعضه, цхьадерг довзийтина Делан Элчано и гӀалаташ. Цхьадерг ца довзийтина. Аша лелош долу доьзалга боху вай, зударшка боху вай, аша лелош дерг, масалан, ца хаьа моьтту шуна цхьадолу хӀуманаш. Хьан ца кхета моьтту шуна и хабарш, масалан? Кхета те? И майра хьекъал долуш валахь, массо а гӀалаташ дуьйцур дац цо. Массо а гӀалаташ майрачуьнгахь ду иза, зудчуьнгахь ду, беригахь ду. Любой чуьнгахь ма ду гӀалат ду. كل بني آدم خطاء ма боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а адам гӀалат долуш ду. ГӀолехь дерг муьлха ду? Дохко волург ву боху гӀолехь верг. Дохко волург, нислуш верг. Ша-ша лаввама бохуш долу са элира-кх вай. Ша-ша чегӀа а веш, ша-шен дов деш, нислуш долу са ду иза. Мутмаинна хуьлуш долу са ду иза тӀаккха. Муьлххачу бебига хьаьжжина, любой главайга хьаьжжина. КхозлагӀа аятехь ду. وأيضا فالأطفال في هذا الباب كذلك. Иштта бераш ца хилийша боху вайга. Къинхетаме хила, кӀеда хила. Сиха ма ло оцу берашца царна. ГӀалат соьгара долу, хьоьгара долу, массаьргара долу. ГӀалат доцуш цхьа а вац. Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду хӀара. من حديث أنس رضي الله عنه قال: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين. 10 шарахь Делан Элчан гӀуллакх деш хилла ша, бах цо. Анас бин Малик ву иза. Сахьаби ву, 10 шарахь гӀуллакх деш, бер долуш дӀавелла ву и нанца. Делан Элчан гӀуллакх деш, хьажал, тахана устаз хуьлу-кх, шайх хуьлу-кх. Цуьнгахь Ӏилма Ӏамо дӀавеллачу шайн бер дуй хьуна, дукха дуй хьуна, эр ду-кх вай, дукха кач ма де и бер. Оцу шайхига воспитать дайта и бер. Оцу шайхига воспитать дайта и бер. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воспитывать веш хилла Анас. خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين. والله ما قال لي أف قط. ЦӀаллиг цкъа ов вай-кх аьлла вац-кх, бах Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьовсийша цуьнан гӀиллакх. ولا قال لي لشيء لم فعلت كذا. Иштта хӀунда дира ахь аьлла, Ӏоттарина вац-кх шена, бах. وهلا فعلت كذا. Иштта хӀунда ца дира ахь аьлла, Ӏоттарина вац-кх, боху Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вара-кх, бах. ولا يفهم من هذا, хӀокхунах хьадисах кхеташ вац, хӀокху хьадис Анаси, Бухари, Муслиман долуш долу, хӀокхунах кхеташ вац, боху, ترك المؤاخذة بالكلية, общем воспитание яри, дов дар Ӏаддита дезаш дац шуна, боху дац шуна иза. Цхьаболчара хӀара далил даладой, зударша къаьсттина хийла зударшна, майрошна юкъахь дов дуьйцучу хенахь, семейный вопрос дуьйцучу хенахь, яра хьадис даладо суна. Ас дехьа долуш долу хьадисаш, аяташ даладо. ХӀокху Ӏелам саго вахьа дуьллуш ма ду вайн жайнехьа. Общем воспитание Ӏаддита йиш ма яц, порицание Ӏаддита йиш ма яц. ТӀаккха хӀун хир ду цуьнах Ӏаддитахь? Дала дина долу фарз тӀедиллина долу, и Ӏаддитар ма хуьлу тӀаккха иза. أمر بالمعروف ونهي عن منكر. ТӀаккха, ولا يفهم من هذا ترك المؤاخذة بالكلية, общем воспитание не оставляет, боху. فقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم آخذ بعض وعاتبهم. Цхьадолу гӀалаташ дийца а дийцина, порицать дина уьш, عاتبهم бохург ду кхин, упрекать бохург ду кхин, кхетий, порицать синонимы бохург ду шуна иза. Ӏиттарш дац иза, цхьаболу зударша ма-аллара, суна упрёкаш ю кхо. Упрёк Дала хьарам йина йолу дела, шайтӀано цуьнга и дош использовать дойту. Упрёкаш Дала хьарам йина ма ю, эр ду имамо, шайхо, къадис ду, Ӏилманах кхеташ волчо. Амма хьан майрачо хьуна дов динехь, нийса дина-кх цо хьуна дов, хьуна а ца дина, кхин хьанна дан деза цо, арахь воьдуш йолу зудчуьнга хьаьжчахь, хьо хӀунда хьоьжу, эр ду ахь нехан зудчуьнга, амма нехан зудчуьнга дов дан йиш ма яц цуьнан дов. Нехан зуда арахь йоьдуш, нехан зуда ю, хьо цуьнан зуда ма ю, цо рицкъаш латтош. Цо напха латтош, цуьнан бераш дина хила там бу кхин. ТӀаккха, أن النبي صلى الله عليه وسلم آخذ البعض, цхьадолу гӀалаташ дийцина, وعاتبهم, порицание йина цуьнан. Хьадис Муслиме далийна ду кхинца, сахьихь долуш Ӏаишатагара, قالت Ӏаишатас баха: ألا أحدثكم عني, шен хилла долу хьал дийций шуна баха, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зуда йолуш йолу, бусалбанийн нана йолуш йолу Ӏаишат ю, АллахӀ реза хуьлда цунна. ТӀаккха Делан Элчанах шен хила лаьцна. Хьовсий, шайн чуьра семейный хӀума хӀунда дуьйцу эр ду цхьаволчо. ХӀара семейный хӀума ду шуна. Кхечан масал хилийта, дин ду и дуьйцуш дерг, дин Ӏамош бу уьш. Делан Элча, Ӏаишата. قلنا بلى, дийцахь, элира Ӏаишатага цара. قالت: لما كانت ليلتي, са буьйса йолчу хенахь. Ай, хӀинца зударша и санна долу хӀума дуьйцучехь, кхетар бац, семейный хӀума дуьйцу аьлла. ХӀа, шен буьйса йолчу хенахь, ша волчуьнга вогӀучу хенахь, масийтта зуда йолчу хенахь, шен буьйсанаш чередовать ца деш, цхьа буьйса цхьаъ йолччохь йоккхуш, де дац и доккхуш зуда йолччохь. Буьйса ю и йоккхуш. Дийнахь, дехьа, сехьа гӀуллакхашка хьажа хьоьжуш, цхьа хьалха цхьана хенахь цхьана кертахь Ӏаш и ду-кх вай, хилла уьш. Пайхамаран зударша ул-уллехь цӀенош хилла церан. Основа хӀун ю многоженствехь? Ул-уллехь цӀенош хилар. Ул-уллехь комнаташ хилар. Ул-уллехь комнаташ хилар. Ул-уллехь цӀенош хилар. Нагахь санна оцу основа ларлуш яцахь, как дуьйна гӀийрат сов яьлла, ревность сов яьлла зуда елахь, тӀаккха ИбрахӀим-пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, диннарг дийр ду цо. ХӀажар дӀа муха йигира цо дуьйна Макке, Макке гина цига охьайиллина, Сара дуьйна хьуна Палестинехь йитина. ХӀунда йитина? КӀант хуьлуш ца хилла, и ревность дукха чӀогӀа хьалаелла Сари, цуьнан служанка йолушехь иза фараонан йоӀ хилла аьлла версия ю Рахьикъул Махтум чохь ялуш, тӀаккха дуьйна хьуна фараонан йоӀ йолушехь, служанка хилла цуьнан елла, цо иза зуда йиннашехь, цо ша йина ма ю цуьнан и зуда. Цо и зависть яц, аӀузубиллахӀ, ревность бахьана долуш и гена яьккхина. Гена яьккхина, цуьнан бер ца хилла, цуьнан бер хилла. ТӀаккха гена яьккхина, иза уже исключение ю. ХӀун исключение? Может быть, ревность перейдёт в зависть, тӀаккха дуьхьал оьгӀазло мостагӀалла хила там бу, тӀаккха гена яьккхина цундела. Ну, тӀаккха вай ма хаъара жуьгташа лелош долу мостагӀалла дальше дуьхьал ИсмаӀилах хьан хилла болу доьзална хӀинца гуш ду-кх вайна иза церан мостагӀалла. ТӀаккха хьадис дийцина чекхдевр ду вай, Дала мукъалахь. Гойтуш ю суна кхуза хан яц хьан баха, дӀаяьлла хан баха. ХӀокху хьадисангахь Ӏаишато боху, Дела реза хуьлда цунна. Шен буьйса йолчу хенахь, انقلب فوضع رداءه, тӀаккха дӀа а тевжина, шен тӀера плащ охьа а яьккхина, цу тӀе дӀа а тевжина, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен мача охьа а яьккхина, дӀатевжина вара баха. فوضعهما عند رجليه, шен ши ког болчу шен мача охьа а яьккхина, шен плащ охьа а тесна, цу тӀе а вижина, وبسط طرف إزاره, иштта шен тӀера изар олуш лаха тӀе юхкуш ю иза, масалан, хача чугӀула ваьхна хуьлу цӀацӀа дуьйхьуна цхьаболчеран дуккха йолчу пачхьалкхашкахь хӀинца дуьйхьу. ТӀогӀулани изар олуш цхьа юбка санна хуьлу-кх иза, Индонезехь лело, Йеменехь лело иза, изар юхку иза. Иза охьаиллира боху Делан Элчано, дӀатесира боху тӀе. Оцу тӀе дӀавижира боху Делан Элча, فاضطجع аьлча, дӀавижира иза. ТӀаккха дукха ца Ӏийра и баха, ظن أن قد رقدت, цунна моьттура боху ша йижина Ӏуьллуш ю Ӏаишат. Ӏаишато боху ша йижина ю моьттура цунна. فأخذ رداءه رويدا, меллиша шен дуьйхьуна, шен плащ хьа а эцна, وانتعل رويدا, шен мача тӀе а оьхна, меллиша вахара боху Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀ йиллина. ТӀаккха, ثم أجافه, тӀаккха ша дуьйхьуна, меллиша неӀ дӀакъевлира цо боху لطيفا, ша сам ца яккхархьама дуьйхьуна дӀакъевлира цо боху. ТӀаккха, فجعلت درعي في رأسه, тӀаккха ша цуьнан тӀаьххье шен дирӀ бохург ду, шен тӀе кхуссуш накидка тӀе а оьхна, واختمرت, тӀогӀула охьа а хецна, гуш ду шуна, зударша охьахуьйтуш хилла иза духар, хӀинца тӀелатуш ду-кх обычно, шарф тӀелатоь, и хьиджаб яц, тӀехула тӀеюхуш хилла, иштта охьахуьйтуш хилла цигахь хьалха цхьа хенахь. واختمرت وتقنعت إزاري, иштта шен изар, шен юбка тӀе а оьхна, тӀогӀула плащ охьа а хецна, юбка кӀелахь йолуш, араелла иза. ثم انطلقت على إثره, цуьнан некъан, цуьнан по следам его бохург ду иза, цуьнан тӀаьхье дӀаяхара ша боху. ТӀаккха Делан Элча кешнашка кхечира боху БакъиӀ, БакъиӀ кешнаш гена ма дац и цига дуьйхьуна, цига кхечира ша боху тӀаккха Делан Элчан тӀаьхье. فأطال القيام, цига дукха литтара боху Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа ши куьг хьала а дахийтина кхузза дуьйхьуна. ثم رفع يديه ثلاث مرات. Иштта ши куьг хьала а дахийтина Делан Элчано доӀа дира боху. ТӀаккха беллачу нахана доьхуш ю-кх иза, кхузахь суннат ду куьйгаш айбар, иштта беллачу нахана тӀе доӀа дечу хенахь аьлла, Ӏеламнаха цхьаболчара далил даладо, я кешнашкахь олий, куьйгаш айбарна далил далочарах ду иза. ТӀаккха кхузза куьйгаш айбар хьуна цо боху. Куьйгаш айбан меттиг юй, и ю кхузахь хӀинца юьйцуш. ثم انحرف فانحرفت. ДӀавирзира и боху ша, дӀайирзира боху. ТӀаккха цуьнан гуш яц Ӏаиша шена тӀехьа. فأسرع فأسرعت, юха сихонца дуьйхьуна, и юхавогӀуш а хилла, ша дуьйхьуна юхаяй волавелла хьуна боху. فهرول فهرولت, ша сихъелира хьуна боху хӀинца, и муха хир ву, хьалха хир ву иза, тӀаккха иза БакъиӀ, хӀара тӀехьа генахь ю. Юха вирзина, юхаван, а иштта сиха юхаеана иза. فأحدر فأحدرت. Юха юхавогӀуш вара и боху, ша юхаеара боху. فسبقت فدخلت. Цул хьалха чу кхечира хьуна ша боху Ӏаишата, радияллаху Ӏанха. فليس إلا أن اضطجعت فدخل. Ша дӀатевжира боху, ша йижина Ӏуьллуш ю моттийтархьама. ТӀаккха Делан Элча чу велира боху. فقال: ما لك يا عائش؟ Ӏаиш боху ласкательной форме аьлла ду и цо. ХӀун ду ахь, хӀай Ӏаиш, элира боху Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаийтар ма ду цунна Дала. Кхетий вай? ТӀаккха гуш ду цунна кхин а хьал, хьашия рабия аьлла. ТӀаккха хӀун ду ахь, Ӏайша, аьлла. ХӀун яла ду ахь, Ӏайша, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ما لك يا عائش؟ حشا رابية، يجوز في عائش فتح الشين وضمها، وهما وجهان جاريتان في كل. ТӀаккха кхузахь боху, وهو الربو, цхьа синош садоккхуш муха хуьлу, выдыхать деш дац. Иза цу хенахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун ду ахь, Ӏайша, аьлла. Синош доьхуш ма йо, даккхий аьлла. وتهيج الذي يعرض للمسرع. ТӀаккха гуш ду боху, сихвелла волуш саг хуьлий, дох, выдох хуьлу цуьнан. ТӀаккха في المشي والمحتد في كلام, я къамелехь сих хилчахь, я дуьйхьуна боларехь сих дичахьа, тӀаккха садеӀар хуьлу, иштта и хьал хилла. Цундела Делан Элчано ما لك баха. Ткъа Дала цунна хоуьйтур ма дай, всё равно дуьйхьуна. من ارتفاع النفس وتواتره, сих садоьӀуш хилла-кх иза. ТӀаккха иштта кхузахьа, оцу хьадисангахьа дерриг а дуьйцуш дара вай. قالت عائشة боху: قلت لا شيء, цхьа а хӀума дац-кх аьлла. قال, Делан Элчано боху: لتخبريني أو ليخبرني اللطيف الخبير. Ахь соьга ца хаийтахь, ша долу дика хӀума хууш верг, тӀаккха ша долу хӀума хууш верг, хабир аьлча, латӀифун, къинхетаме, кӀеда волуш вола, тӀаккха шен меттиг хӀума дуьллуш вола, АллахӀ шен хоуьйтур ду хьуна боху цо, ахь ца хаийтахь шена. قالت: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي. Сан да, нана хьоьга дӀалур ма дара ас аьлла. فأخبرته, хаийтара хьуна шена боху Делан Элчанга. فأنت سواد, хьо ма ву аьлла савад. Савад бохург иза шахс боху, личность бохург ду иза. ТӀаккха, الذي رأيت أمامي, суна хьалха гина вара хьо, суна хьо гинера боху шен хьалха. قلت боху, نعم, хӀаъ баха. فلهدني, тӀаккха, في صدري لهدة أوجعتني, тӀаккха суна ницкъ бира-кх ахь боху-кх, ницкъ бира-кх ахь суна. Кхуьлу бац, болх еш дац. وأيضا فالله لا يحب الفساد, иштта боху, валлахӀи, АллахӀна безаш ма бац боху бохам, فإذا فعل الطفل شيئا, иштта гой шу, зудчуьнга, ахь хӀун леладо лела аьллий цо шен зудчуьнга, хӀун леладо ахь синош доьхуш? ХӀун хилла? Хьан хӀунда ца олу ахь? Ахь ца хаийтахь суна Дала хоуьйтур ду хьуна аьлла. Хаа ма хаийтина цо Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен зудчуьнга, хӀун леладо ахь? Хьадийца. ТӀаккха хьадийца деза зудчо, цӀийнан дега дуй хьуна дуьйцуш ца хилча, цо хьаьнга дуьйцур ду? فإذا فعل الطفل, иштта беро хӀума дичахь, бохам болуш болу хӀума дичахь боху. Бохам болуш. فإذا فعل الطفل شيئا فيه فساد فلزاما, сиххо е боху, зудчо я беро дуй хьуна цхьа бохам болуш болу хӀума доккху, хьижаб хуьлийла иза, я чуьра араялар хуьлийла иза, зуда цӀийнан дега ца хоттуш. أن ينهى عنه. Магада ца деза хьуна баха. Мегаш дац хьуна соьга ца хоттуш араялар. ولزاما, сихо е еза-кх, أن يوجه إلى ما فيه صلاح إذ النصيحة واجبة على المسلم للمسلم. ТӀаккха хӀун баха? ТӀаккха тӀехь ду-кх хьуна боху хьехар дан. ХӀун хьехар? Салахь толур болуш и доьзал, и зуда а. إذ النصيحة, толам болуш насихьат дан деза боху, хьехар дан деза царна боху. Ваджиб ду-кх хьуна боху хьехар дар бусалба стагана, бусалба стагана тӀехь ма ду бусалба стагана насихьат дар боху. ولست أيها الأب بمعصوم، ولست أيها الأب, хӀай да, хьо вац хьуна боху маъсум, гӀалат доцуш. فقد تخطئ في تصرفاتك مع أبنائك. ЦӀацӀа хьайн берашца гӀалат дан а там бу ахь, соввала там бу хьуна хьо хьайн берашца, къиза хила там бу хьуна, قد تشتد والأمر لا يحتاج إلى الشدة. ЦӀацӀа къиза хила там бу хьуна, соввала там бу хьуна, بل يحتاج إلى الرفق. ЦӀацӀа оьшуш хуьлу хьуна кӀеда хила цаьрца. Шогал ца оьшу хьуна. قد تشتم وتسب, цӀацӀа дуьйна дов дан там бу хьуна ахь царна. والأمر يحتاج إلى شكر, цӀацӀа баркалла ала дезаш ву хьуна оцу доьзална. ХӀорш бацахьара йиш яцара-кх сан, аьлла. وثناء, хаста бан безаш хуьлу хьуна уьш. Даим ца хуьлу, хаста бан безаш хуьлу. فماذا تصنع بعد فيئك إلى الحق؟ عليك أن تطيب الخواطر. Цул тӀаьхьа хьо кхетичехь, масалан, хьо кхета волавелчахьа, тӀаккха нийса хӀуманна тӀе хьо нисвичахьа, хьан хаватир, хьан кхетама, хьан и ду-кх, хьан даг чохь мыслиш ю, иштта тояла йиш ю хьуна боху. وتعتذر عما كان منك بأسلوب يحفظ لك مقامك كأب. ТӀаккха хьо да санна хьо хилчахь, бехказа вала, то есть бехк ма биллаш сан доьзал, ас цхьа упущение йинехь. Кхетий вай? Соьга гӀалат даьллехь, тӀаккха иза, наоборот, дика хӀума ду иза. ويحفظ للأبناء حقوقهم كمظلومين منك. Хьоьгара цхьа зулам даьллехь, церан хьакъ лардеш. Сов ма бийлийталаш уьш. إن الله سبحانه وتعالى أمر بالإحسان إلى الوالدين. АллахӀа амар дина Къуръан чохь деца-ненаца дика хила аьлла. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. عقب الله ذلك بقوله: ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Сурату Исраъ чохь 23-гӀа тӀера 25-гӀа аят тӀе кхаччалц ду шуна иза. ТӀаккха боху АллахӀа: وقضى ربك. АллахӀа фарз дина тӀедиллина ду-кх боху. ألا تعبدوا, Дела воцчу кхечун Ӏибадат ма де аьлла тӀедиллина ду вайна. إلا إياه, АллахӀ воцчун. Деца-ненаца дика хила аьлла АллахӀа тӀедиллина ду. وبالوالدين إحسانا. Оцу дас-нанас алале хьалха, оцу ден-нанна дезаш дерг дан дезаш ву хьо. إما يبلغن боху, хила кхача там бу хьуна боху и дай-наний عندك хьо волччехь, كبر доккха долуш кхача там бу хьуна, أحدهما ший и доккха долуш хила там бу хьуна хьо дийна волуш, أو كلاهما цхьаъ царах, я дуй хьуна ший и царах. فلا تقل لهما أف, оцу дега-ненга ов, вайкх ма алалаш, кӀордийна алий, и санна йолу манера юй, Иза даже ма гайталаш, дош а ма алалаш, боху Дала. «فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما». ТӀаккха царна тӀе мохь ма хьекхалаш, царна хьалха аз а ма айбалаш, шайн дене, нанне хьалха, уьш ара а ма далаш, тем более. Уьш ара ма далаш, тем более. Дом престарелых дӀа а ма лолаш уьш, тем более. «وقل لهما قولا كريما». Эхь ду шуна иза, дуй хьуна, ден-нанна дуьхьал аз айбар. БӀаьрса дуй иза хьаждар, острым взглядом ду, иза а эхь ду шуна. ХӀунда аьлча уффин бохучун кӀел догӀуш ду иза. «وقل لهما قولا كريما». Ов вайкха бохуш дерг дош дац иза ша, это манера ю иза гойтуш ерг. Иза ма де боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха бӀаьрсаца хуьлу иза, амма аз айбар, тем более, боху Дала. Амма чуьра арадаккхар, тем более дом престарелых, боху, эхь ду иза. Эхь бохург ду. ТӀаккха инзаре даккхий къинош ду, ялсамани чу гӀур вац и санна волу доьзалхо. «وقل لهما قولا كريما». ТӀаккха цу шинга олийла олучу хенахь, кормате долуш долу дош, уггаре хьайна дойуш долу дешнаш дац, уггаре хаза долу дешнаш лаха-лахе ала дега-ненга олучу хенахь. «واخفض لهما جناح الذل». ТӀаккха оцу дега-ненга хьайн агӀо охьатаӀуш хилалахь боху къинхетаме йолуш йолу. «جناح الذل من الرحمة», къинхетамах. «وقل رب ارحمهما», Деле доьхуш хилалахь хӀора хьайн доӀахь, хӀора хьайн сужудехь, ден-нанна доьхуш хилалахь, Деле деха. «وقل رب ارحمهما، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Иштта доьху вай вайн дайшна-наношна, Дала мукъалахь. «ربكم أعلم», боху АллахӀ, шу Дела ма ву дика хууш, «بما في نفوسكم», шу догӀмаш чохь дерг. «إن تكونوا صالحين», шу дика далахь, «فإنه كان للأوابين غفورا». АллахӀ ма ву дикачарна, Деле боьршачарна, шаьш дина долу гӀалаташах, ден-ненан хьокъехь лаьцна, Делан хьокъехь лаьцна, берашна хьокъехь лаьцна, дохко болуш берш буй аввабинаш. Царна гечдеш ву шу, боху Дала. ТӀаккха, «وذلك», боху, «أنه حتى أهل الصلاح الذين امتلأت قلوبهم محبة لوالديهم», даже дика нах буй, шен деца-ненаца дика болуш болу. Хьажал, «امتلأت قلوبهم محبة», шен дай-наний дезаш дика нах бац, «حتى هؤلاء قد تصدر منهم زلات». Цаьргара, «وهفوات», цаьргара долуш ду шуна боху гӀалаташ, цӀаца ден-ненан хьокъехь лаьцна. «في حق الآباء والأمهات», ден-ненан хьокъехь лаьцна. Цу меттигехь, «فحينئذ إذا صدرت منهم زلات», цаьргара гӀалат даьлли боху, «وتلك الهفوات، فباب التوبة مفتوح». Тобан, дохковалан неӀ йиллина ю хьуна, дай-наний хьан дийна мел ду, царна тӀе а гӀой, къинтӀера баха и хьайн дай-наний. КъинтӀера баха уьш хьайн дай-наний, уьш дийна долчу, уьш беллачул тӀаьхьа царна гечдар доьхуш, шарна тӀера сагӀанаш дохуш, царна доӀанаш деш хила. «وباب الرجعة والإنابة مفتوح», тӀаккха юхаваларна, Деле верзан неӀ йиллина ю хьуна хьо валлалц. ТӀаккха, «ولذلك فما أرى والله أعلم». Суна гуш дерг хӀун ду боху, АллахӀа Къуръан чохь аьлларг: «فإنه كان للأوابين غفورا». Хьалха цхьана хенахь шен деца-ненаца дика ца хилли, тӀаккха АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара аят даладо цо, Суратул Исраъ чуьра, вай аьлла долу 25-й аятаха: «فإنه», баккъала иза, «كان للأوابين», и АллахӀ вуй, дохко болуш болчарна гечдеш ву боху. Юхабовлуш болчарна гечдеш ву. Юхабовлуш бацахь, уьш гечдеш дац царна. «أي للراجعين عن الخطأ بعد الوقوع فيه فالله غفور لهم». Дохко болчохь уьш шаьш динчул тӀаьхьа Дала гечдеш ду. «وكذلك في حق الأبناء», иштта бераш хьокъехь лаьцна. Берашка боху вай дохко довла, Деле дерза гечдеш ву шуна. Иштта дега-ненга боху вай, шайн берашна аша воспитание ца йинехь, сихонца дохко довла, кхета деза шайн бераш, шаьш хӀинца кхеттехь, тӀаьхьа кхеттехь. «بل وعلى العموم فإن الله كان للأوابين غفورا». Общем вай аьлчахьа, даже баккъала АллахӀ ву-кх ша волчуьнга боьрзуш болчаьрга, дохко болуш болчаьрга гечдеш. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай, «تشجيع الأبناء», бераш сутара дала хьокъехь лаьцна, дика хӀуманна тӀехьа и дуьйцур ду вай тӀедогӀуш долчу понедельникехь, иншааллахӀ. Шайн хаттарш далахь, хаттарш ду.